Nanglitum korpus lo men kecil ke. Oh, Nanglitum so catering kecil amen ke KARBI LANKPI NIHMARLI. Nanglitum han kontak joike ji pan number pui kata. Oh, Nanglitum number 600145673 lapen tulang 70865857779. 600147779 dadu gadi. Nalimen ke Prema Hansip. Nangli arpu. La president. Secretary ke. Nanglitum ko pipilo la so pena kimanga. So Nanglitum la so putak kemang Nanglitum so alu tum kita me hemakam jot mane hemakam kita me jeklem ko kita me la so hem lahai ke klem ke hemasai klem bom no mati di la si an so se Nanglitum ta paprang dunji mane mate income source kita sap nang pa dunji mane pegalo la so kamatha ben si ke same pon lo Nanglitum mane la so bangko ando kado no man Nanglitum bang trip ko kemang weke la so ke same ben autem kapil kemang ke Nanglitum la lo hem no sita me sap so tang sa me charchak dun thekji pan lo la ben ke pini rong sita me pinya kam duk sai jo ki pen Nanglitum chera ki tu dun thekji pan le Nanglitum han nang hang pulo tangte Nanglitum niko ana por cpu ni Nanglitum han jong si advance pen ang than lo pulo te jong si nane along ka break Nanglitum han ke cheng pen ki bu abi pulo te hok sita me Nanglitum han ko an se ne ado ken Bang ke Nanglitum kecing wai pa per hour 3500 is per hour 3500 para la pen ke jong si Halloween pulo te mane transportation bang ke sap so chema khadun so te si hin langge non ke dam tang long ko an Nanglitum la so service ki pilong ke non amat ke Nanglitum la so group bang ke non pinin se ke seng cheng lang ma se pinin la da kan first lo na ke la so Nanglitum abhijit sar fan sinam MSc sar ham se churo lo Nanglitum han ning ka che thik le madak na chu kha mate la so war sai na ki ko churo pik la sar han se tam Nanglitum ko la so concern silong la ke Nanglitum ke drum la mane atok ke rong khang do ko ki kon mane mi la ba ta la